Okay, hello everyone and welcome back to the channel. Okay, finally, pini abangke nasi dai mang petang dei, isi hidi kedai pi he, hidi chelang dai. Song rot me poma rot nu ma ko-an ansi sok me ma pi he dei, amatsi kecheng pen cute nanglang thorno, labang abangke ne BMW lo jo. Lapensi neli non kedampo. Amat jo lapu hem gate lo. Lapu pen lo neli non dam pai dei. Amatsi nanglitum seme kecheng pen cute nanglang thorno, tangte video le pangcheng nang dei. Okay, finally, BMW daksi bidikang lo, pulo kedam nangpo dei, hello ping lang. Puna lo jo, actually kedam ning he dei, hello ping lang dei dam ning he. Kep etu dak ta so gidi lasi. Nanglang bom ma. Okay, finally, neli dambom dambom lo, ikeng pensi kedam thu nanglo, neli dei. Mane hello ping lang nelitum ari dei. Amat jo, lapu na lo jo. Kedam ning ke dei. Hello ping lang jo, kedam ning. Amat sok chuke dei, men tan tan lo lahai along seme dei. Oh, wow. Men tan tan lo jo. Arni sopik an. Oh, puna lo, neli non he dei, kedam ning he. Amatsi nanglang dun bom mo, nanglitum seme dei, ko-an ansi sok he. Kemen ma ko-an ma dei, chelang dai pi lo, arni sopik he dei. Oh, lasi. Kecheng pen cute nanglang dun thorpo pusi ning chethelo, kadokave atum aphan pusitame dei. Lasi nanglang dun bom mo tangte dei. Pulo dam nangpo dei. Oh, ho, inghun thuke he, wow. Nice. Pulo dam nangpo jo. Lang dolang dei, dak abangke dei jo. Dak abangke ok le site ok ta dolang bon. Jo. Uff, wah, ni keso he. Pulo jo, lasi. Nanglang dun bom mo tangte dei. Uff, lak lap lo. Okay, finally, lele lang dei, ledappo. Sok si jo, sok arlo lo si kedam nanglo ja he dei. Oh, itum arit ke kali lang, actually ladak. Komat sok ni la ta mepik an ho, jo. Metan an asok he dei. Amat jo hello pik lang guys, dam ni. Uff, wala puke inglong angse lo ja ho. Wah ho. Pu ho kedam ni non he dei. Yo guys, sok arlo lo si kedam nanglo ke. Wow, machli. Ok ta do dak ke jo. Non lang he dei, kesan mati. Ok ta do hoi dak. Oh. Pulo. Weh he he. क्या हो रहा है यहाँ पर? Lang angse lo jo. Dam nolo ni non ni pu ke ni. Lapen lo dam nangpo. Belek ali pensi ni dam nangkok di pu ya. Lapu pen na. इस तरफ जाना पड़ेगा। ये हाँ। Nanglang dun bom mo he dei. Ledappo arit he dei. Tok tangte. Okay, finally, nangle ejat elo, adim he dei, nelitum arit he lahai lo jo. Actually he dei, oh, lapu abang lo ho. Nelitum arit lo labang lo. Jo. Amat lapu abang la tovar ma he dei, isi sok ingphai chap lo. Puna lo kedam nangpo. Lasi tovar ma dei amat abang sok chingphai chap lo. Actually lahai lo ho, arit ke dei. Oh, vai hoi hoi lang asok he dei. Sok abang putangte, oh, mesen jo, henu aret re, actually he. Mane henu aret re asok he dei. Lahai lo asok he dei. Lapu abangke anu kaprek atum lo, lahai lo he dei. Lasi hup an seme nangpaklang ponpo, dam thu lang he dei. Ko-an ansi keme ma, ko-an ma he dei. Amat arni so tan ma he, actually he. Uff, wah. To tangte lang thu nang hala. Aber an nangpaklang thu pon dei he dei. Arni so tan dei. Uff, ingdi the vang thu si lo. Ingthak so san lo he bang an tame he dei. Lahai le. Rot rot me lo. Itum adim ta he. Yo. Kerot abang do ke dusta kom la. Actually he dei. Yo. Hup an nangpaklang thupo dei. Nanglang dun bom mo. Oh. Alam abangke belek belek adim seme explore dam longledetlo jo neli pusitame dei. Sok sang rimdet, hai ithi et hedi, sok sang rim et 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 an titi ke video semar longlelo bonta sok kerot ning abang ke rot nangkokpo, athema hajira ta chepon-e mati di. Lahele. Ho pa nangpaklang dampo neli hedi. Dei. Okay, finally, neli nangle et ja-etlo di, amat ladak netum arit lo, amat actually krep jap jo ning duklo, timon lahai jap et me di hu, ikrep adang thi susu li jo. Anparke lahai along abangke di ingphai japlo, ok isi atum di, komat atum isi chinedetlo labangke di. Amat dak ok sitame di dopik ekdom he, ingreng chopchap pen ta dak he. Ok dopik. Amat jo, menme lang asok ke di, pani men-o-e lang ho. Anke hula arai abangke men-etlo, hu dak arai asin abangke men-etlo. Anke lahai along abangke di sapso vai hinghang lang jo. Lang dokok pulo he, amatsi men der eson lo jo. Amat jo. Pu huni non damthu nangpo ya. Lapu nalo men-o-e lang di actually he. Amat ho pu ke sok rot atum sitame dopiklo cho ho. Ho bangphli ne kane rot bomlo. Ani sopik me di. Wah. Sotang. Ok do tan de dak he. Ekdom cho ho mong chopchaplo cho ho. Ingreng chopchaplo. Okay, ne abang lapu lo non chedamthu nangpo. Amat lasi akhai lo ke neli hedi, damlong-o-edetlo alam abang di kam biji thu me he. Non la sok rot et ja-et pulote, video belek belek sitame nangpaklang longji he. Neli PMW do mati di. PMW chedam-etlo mati amat lasi. Mane akhai lo ali la Karbi Anglong an la tebok terai an hedi. Explore damlongji neli hedi. Asok abang jo. Lan mere re bon ne han ateng di di. Jo. Rot melo la no. Apor chilo, rot me chilo la. Pulo dam sana. Jo. Ke rot ni adang thitan. Non abangke hedi, neli hem chedampo bialo. Lasi, next video along le chetongthu nang de. Lasi, bye bye, next vlog along le chetongthu nang.